Hello viewers, sob manu ke once again welcome kuri ase mohan la channel tune in kurina sai dia karne. Khobor khushi paise koile like mar napahoribi, important feel kurise koile manu khan ke bi share kuribi, aru jodi channel te notun ase koile subscribe kurile napahoribi. Aji la first khobor tu, etu monkeypox bimar tu mohan India punchi jise koina koi ase. Jun tu mohan bishi time pra Europe aru dusra countries khan te enika spread hoi ase koina mohan khobor te sai ahi ase. Hoile bi India te tu hoile etia tak ekta bi enika report hua nai koa te. Etia enika khobor ahi ase ki July 12 te ekta manu UAE pra India te wapas aha la Thiruvananthapuram koa laga etu jaga te airport te enika aha laga. Tai hospitalized hua piche te, tai etu symptoms khan ula te, tai laga etu test report patha te, tai tu hoile enika positive ulaise koina koi ase. To India la first monkeypox la case tu hoise koile Kerala te pra enika ulai dikhi ase. Etu manu tu hoise koile tate UAE te tai enika monkeypox la ekta patient laga ekdam close contact te ahise koina koi ase. Etia etu patient tu airport te puncha piche te, tai ke driver pra pick up kura, tai laga ama baba logote ekilote plane te aha, tahan la close contact te 11 jun nishina primary contacts ase koi, kun khan la opor te bi surveillance ena rakhise koina koi ase. Etu la opor te tahan ke airport te pick up kurile aha taxi driver, auto driver kunba tai ke hospital te punchaise. Etu la opor te cabin crew khan, etu khan sob bi etia tahan la radar te ase koina koi ase. Kile koile tahan sob etu manu laga close contact te ahina ase. Etia karne tu etu bishi chinta kura la kotha tu nohoi koina koi ase. Hoile manu khan ke hushiar kuri thakibole karne, ekdam cautious hoina thakibole karne janai di ase. Arunachal Pradesh te ekta BJP MLA la opor te rape charges laga piche te tai laga against te case ekta register hoise koina koi ase. Etia etu case tu hoise koile Women Police Station te file hoise koina koi ase. Report la hisab te ena koi ase, ekta 24 year old maiki pra tai laga opor te etu MLA pra tai la ghor te 6 Kilo koa la jaga te enika July 4 te rape kuri dise koina koi ase. Etia etu jodi proof hoise koile ki tai pra hosa la bi tai rape kurise koile, etu ekta bishi bia act hobo ena koina koi ase. Report te ena koi ase, etia maiki laga ki tahan medical examination kuribole thakise, etu tu kuri loise koina koi ase. Etu la result ahibole tu olop time lagibo ena koina koi ase. Hoile bi etia kile koile police la final investigation tu hoile hui khotom hua nai. Etu karne etu la conclusion te etu la opor te assume kura tu hoile etia olop jaldi hobo ena koina koi ase. Viewers khan, apni khan bi ki koi, enika MLA khan pra, enika ministers khan pra manu la ena advantage loina enika rape kuri ase koile tahan tu hoile ki punishment pabo lage, apni khan likhina janai dibo pare. Assam la Karimganj koa la jaga pra ena ekta khobor ahi ase ki tate ekta maiki tu hoise koile, maiki bacha jonom dia piche te tai ke mota aru mota la family pra acid khabo dina enika tai acid kha te muri jise koina khobor ahi ase. Report la hisab te ena koi ase, etu maiki tu hoise koile tai maiki bacha jonom dia karne tai la mota aru tai la mota la khandan khan tu hoise koile khushi pa nai koina koi ase. Etu te tai ke enika jabardasti acid khilai dise koi ase. Enika piche te etu maiki tu hoile muri jise koina koi ase. Etia etu maiki laga parents khan pra enika koi ase ki tai la mota tu hoise koile tai ke mari thake, torture kuri thake, physically, mentally bishi tai ke enika dikdari di thake ena koina koi ase. Olop din pra tai maiki bacha jonom pa piche te enika bishi dukh di thakise koina koi ase. Etu te etia police khan pra etu maiki la mota ke arrest kuri loise koina koi ase. Tripura la Chief Minister Manik Saha pra Thursday la din te tahan la state la best pineapple 100 nishina boxes Bangladesh la Prime Minister Sheikh Hasina ke as a goodwill gesture enika pathai dikise koina koi ase. Tahan la pineapple tu hoise koile bishi taste ase aru bishi bhal ase koina koi thake, aru tahan international market te bi export kuri thake ena koina koi ase. Pineapple tu hoise koile tahan la best horticulture crop ase koina enika koi thake. Etu promote kurile karne Bangladesh ke tahan la Prime Minister ke enika di dikise koina koi ase. Etia etu la age te Bangladesh la Prime Minister pra bi 600 kg tahan la best mango tu hoile enika Tripura la Chief Minister ke pathai dikise koina koi ase. Dimapur te hoise koile DC Dimapur Sachin Jaiswal pra advice kuri ase ki etia pura country te COVID-19 cases uthi thaka te North East te bi ena cases bishi uthi thaka dikhi ase. Nagaland te bi ena cases khan etia aste aste uthi ase. As a precautionary measure, Dimapur te face mask cholabole, hand sanitizer use kurile, social distancing maintain kurile tu etu compulsory banabole ase ena koina koi ase. Etu la opor te dukan khan te, tahan la premises khan te etu hand sanitizer facility khan bi rakhibole karne koi ase. Etu la opor te Nagaland te COVID-19 vaccination coverage bi bishi low hua karne booster dose lobo hoisile district hospital nohoile bi government health centers khan te lobo pare koina citizens khan ke encourage kuri dikhi ase. Nagaland te last 24 hours te 12 notun COVID cases report hoise koi ase. Etu te ekjon tu COVID pra murise koina koi ase. Etu la opor te free precautionary vaccine bi announce kurise koina koi ase. Matlab tu hoisile kun manu khan COVID-19 vaccine duina ase aru 6 mahina hui jaise tahan second dose loa tu tahan free precautionary dose lobo pare koina koi ase. Aru etu tu July 15 pra, matlab tu aji la din pra shuru hoise koina koi ase. Next 75 days tak tahan etu government health centers khan te nohole district hospitals khan te lobo pare ena koina koi ase. West Bengal la Chief Minister Mamata Banerjee tu hoile tai Darjeeling te ekta stall te enika momo banai dikhise koina koi ase. Aru tai laga etu video tu pura internet te viral hoina ase koina koi ase. Etu la age te bi tai enika pani puri bana laga enika la ekta tai la video bishi viral hoisile. Etia etu momo bana la video te tai para koa ase ki tai Darjeeling tu hoisile bishi tai para khushi pa jaga ase. Aru Darjeeling te manu enika hard working kura tu tai bishi etu respect kure ena koina koi ase. Aru tai kiman bar Darjeeling visit kure, etu bishi memorable hoi koina koi ase. To enika te tai etu dukan te buhine enika momo banai thaka la dekha la etu video bi apni khan ke janai di ase. 2022 la biggest super moon tu hoisile July 13 te dikhi paise koina koi ase. Matlab tu hoise koile July 13 te moikhan la moon tu hoise koile earth laga sobse osor te 3,57,264 kilometers laga distance te enika ahi dikhise koina koi ase. Matlab tu hoise koile bishi osor hoa karne bishi dangor moon enika dikhise koina koi ase. Aru etu sal 2022 laga etu moon sobse moikhan la earth osor te aha la time thakise koina koi ase. Russia Ukraine war tu hoise koile Russia para aru Ukraine la city ekta Vinnytsia koa la jaga te jakali la din te missile strike kurina 21 manu ke morai dise koi ase aru tinjun tu hoile bacha ase koina koi ase. Ukraine la President Volodymyr Zelensky para koi ase ki etu open act of terrorism nohoise koile etu ki ase koina enika koi ase. Etia Russia para Ukraine la opor te war crimes kura la opor te 45 countries para support kuri ase koise ki Russia la opor te etia probe kuribo lage koina. Etia Russia para tu hoile etu deny kuri ase ki tahan Ukraine te war crimes te tahan involved nai koina. Matlab tu hoise koile civilians khan ke tahan attack kura nohoi ena koina koi ase. Viewers khan, apni la information karne koi dibo, moikhan assembly elections juntu 2023 te ahi ase, etu te Nagaland Chief Minister Shri Neiphiu Rio tu aro Chief Minister hobo ena koi ase. Aru etu tu hoile moi para koa nohoi, but NDPP khan para koi ase ki tahan hi election jitibo aru tahan etu te Chief Minister Rio ke aro CM banabo ena koina koi ase. Chumukedima CSOs khan para One Government One Tax la resolution juntu February 14, 2017 te luisile, etu aru reaffirm kurise. July 9 te joint meeting te tahan para resolve kurise ki tahan kun entity ke bi taxation nadibo na, jitia tak Naga political groups khan tu hoile ekta umbrella te ekelog te mili aine ekta cause karne khara nohoi titia tak. Etu la opor te business community khan ke koise ki kunba manu khan enika forcefully taxation mangi aise koile tahan Anti Extortion Team helpline number juntu yate screen te apni khan sai ase, tate call kuribo pare koina koi ase. Aru kunba manu judi enika taxation khan di thakise koile tahan ke Chumukedima te para business kuribo nadibo, tahan ke hatai dibo ena koina koi ase. Etu la opor te Chumukedima Town Youth Organization ke vigilant hoina thakibole karne koise. NSCN IM khan para allege kuri ase ki Working Committee NNPGs khan la main objective tu hoise koile Naga manu khan majo te destruction anibola ase, devastation anibola ase ena koi ase. Juntu tu hoile India khan para engineered kura la ase koi ase. India manu khan tu hoile kunba Naga manu khan ke use kurina framework agreement tu hoile khotom kuribole koshish kuri ase koi ase. Aru Naga manu khan tu hoise koile hodai para bahar la manu khan para enika use kuri ahi ase koina koi ase. Etu la opor te agreed position tu hoise koile etu 16 point agreement para eku alag nai koina koi ase. Juntu tu hoile Naga manu khan para at large reject kuri dise puila koina koi ase. Etu la opor te tahan para koi ase ki Arunachal Pradesh la kunba Naga leaders khan Indo Naga political talks kuribole karne Hebron te ahibo koa time te tahan ke kile rukhaise ena hudi ase. Etu la opor te Tirap, Changlang, Longding laga Naga CSOs khan tu hoise koile tahan framework agreement ke support kuri ase koina koi ase. Tahan para Government of India aru NSCN leadership ke appeal kurise koi ase ki Naga political settlement tu hoise koile framework agreement la hisab te hi at the earliest ulabo lage koina. Etu te moikhan la aji la khobor te khotom kuri ase. Apni khan sob ke last tak sai thaka karne bishi thanks janai di ase. Moikhan next khobor te notun update lo te aro log kuribo.